Бул үй достор болгон жок силерге шын айтайын, бул үйдү биринчи рет көрүп турмун. Ойбой, кимсиз сен эй? Эй, токтот, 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 брат, токтот, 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 каштым мен. Ё-моё, чосо? Эй, кимсиз сен эй? Так, кайда экен, кайда кетип калды, ошо түшүнбөдүм. Так, так, а? Ну не? Чо за люк? Так, мине достор. Ал Ойбой, достор, кайдан чыктың ну дейтин жоктун? Аа, жок. Не болду, ё-моё. Так, токтоңуз, эгерде мен муну сындыратын болсам. Ия, достор, бул сынат кийин ой, достор, бунун баардыгы жай тур. Блин, достор, өмүр сындыра алмаймын бул эсикти. Маган тезирээк чыгуу керек бул жерден. Блин, айтпесе мен өлөмүн бул жерде отура беретин болсам. Опа, достор, караңыздар, мында проход бар экен го. Басар жок, достор, караңыздар. Наконец-то, достор, всё чыкты мен бул жерден, так жооп тусайык бунун барлыгын. Ия, достор, ул әле отур кийин виносун ишип, ал биз болсак, давайте, достор, динамиттерди коюп бастайык. Ал мен тентиди бастым, достор. Так, энди качтык. Каштык, каштык, достор. Ойбай! Ойбай, достор, караңыздар. Базар жок, достор, жарып тастадык го бун үйүн. Ия, жетил маньяк, ойладым ба Нурлан каламды оталам деп? Жок, Нурлан каламды сен ота алмайсын. Все, достор, үйгө барып демалам. What? Чё за? Ё-моё, мен кайдамын? What? Сен кимсин? Так, Нурлан мырза, орныңыздан турмаңыз, сізде үлкен жарақат. А, я мен есіме түсіп атыр. Ё-моё, мен жаман ұрып тастады ғой банағы маньяк жетел. Так, ё-моё, больницаға келіп тастадыңдар ма мені? Рахмет, рахмет, мен емдеп жатқандарыңызға. Кішкене жақсы болып қалған сияқты, маған шығу керек бұл жерден. Маған банағы жетелдің сазайын беру керек, доктор. Так что, мен кету керекпін бұл жерден. Так, Нурлан мырза, сіз асықпаңыз. Сіз бірінші дұрыстап тұрып емделу керексіз. Өйткені сіз қазір емделмейтін болсаңыз, сіздің денсаулығыңыз тек қана жаман болып кетуі мүмкін. Сол себепті сіз дейтін әлі емделу керексіз бір апта. Жоқ, дәрігер мырза, мен уақытым жоқ мұнда емделетін. Мен уже нормально оқып қалдым кәдімгідей. Мен көріп тұрсың ғой, менде барлығы өз жақсы. Все, мен тұра беремін онда, дәрігер, менің уақытым жоқ. Маған банағы жетел маньякты не болса да тоқтату керек. Әйтпесе ол дейтін, мен оны тоқтатпайтын болсам, ол біздің ауылға үлкен зақым тигізуі мүмкін. Сол себепті мен қазір кететін боламын бұл жерден. Жоқ, Нұрлан мырза, сізге бұл ауруханадан әлі шығуға болмайды. Сіз әлі толық емделген жоқсыз. Бірінші біз сізді толықтай емдейміз. Бір аптадан кейін ғана сіз дейтін үйіңізге бара аласыз. Түсінікті ме? Жақсы, жақсы, түсіндім, дәрігер. Онда мен ұйықтайын да, жақсы етіп тұрып. Онда сіз бара берсеңіз болады. 2000 years later. Ал достар, дәрігерге өтірік айтып жібердік. Дәрігер кетіп қалды. О, лейтенді мен осы жерде отыратын болар деп, бірақ мен дейтін қазір бұл жерден қашатын боламын. Так, видеомды бастап жіберейін. Хей, сәлем достар, сіздермен бірге мен Нұрлан қалам. Достар, жаңа видеоға қош келдіңіздер. Достар, алдыңғы видеоны көрген шығарсыздар деген ойдамын. Алдыңғы видеода достар, мен банаға маньяк жетелдің үйін жарып тастаған болатынмын, бірақ достар, ол дейтін тірі қалыпты. Ол дейтін, короче, маған келіп, мен сазайымды беріп тастапты, бірақ бір жақсысы мен өлмеппін. Мені дәрігерлер құтқарып алыпты. Мен көріп отырған дәрізде мен енді ауруханадамын. Енді достар, мен нормально болдым. Негізі достар, дәрігерлер сенбей отыр, олар ойлап отыр, мен әлі дейтін жарақат алды деп. Достар, бірақ менде уақыт жоқ емделуге. Мен дейтін банаға жетел маньякты тез арада ұстау керекпін. Сол себепті маған қазір бұл ауруханадан шығып кету керек. Мен әрине достар, қазір терезеден секіріп кете аламын. Ия достар, бірақ мен аяғымды аяп тұрмын. Сол себепті қазір біз дейтін төменге жайлап түсетін боламыз. Так, қай жақтан қашып кетсек болады? Так, дәрігерлер бізді көріп қалмасын. Дәрігерлер бізді көріп қалмасын. Так, төменге жайлап түсеміз. Төленге. Так, давай түсірімді касса отқан жоқ па? Ойбай достар, мына кассада отыр, достар, мына ресепшнда отыр. Біз дейтін жақпен қашып кете алмаймыз. Бұл біз дейтін мына жақпен қашып кете алмаймыз. Жақсы, давай достар, бізге не болса да тереземе секіру керек сияқты, не болса да. Жақсы, аяғымыз кішкене ауыратын шығар енді, бірақ нормаль деп ойлаймын. Так, терезені сындырамыз. Блин, достар. Та нормаль екен, достар, аяғым сынбау керек деп ойлаймын. Топ! Блин, нормаль оқып қалдым. Так, тияны артқа қарап тұр, тезге қашамыз. Бұл достар, қашып кеттік әйтеуір дегенде. Все, кеттік, ал үйге барамыз. Блин, банағы жетел маньяктың үйін көріп қайтайықшы. Нормально болды ма екен оның үйі? Жоқ достар, алдындағы адаммен жарып тастағаннан кейін дым өзгермепті. Иә, осы арада достар, банағы жетел маньяктың үйі болды, біз оны жарып жібердік. Енді ол қаяққа кетіп қалды екен достар? Қазір біз соны зерттеу керекпіз. Бірақ бірінші алдын ала мен үйге бару керекпін және бауырсақты көру керекпін. Бауырсақта барлығы нормально шығар деген ойдамын. Так, так, о, әне достар, бауырсақ отыр. Так, бауырсақ, қалайсың? Ё-моё, жақсысың ба? Так, сені банағы маньяк шетел ұрған жоқ па? Нормально ма? Блин, сенде шашаған шақ, сенде ұрған сияқты ғой да? Нормально, все, болды, қазір саған тамағымды берермін. Так, достар, бізге барынша қаруларды алып, банағы жетел маньякты іздеу керек, табу керек, не болса да. Бана жетен маньяктан достар тез арада құтылу керек. Әйтпесе ол дейтін алдағы уақытта менің маған қайтан келуі мүмкін, немесе жетелдердің барлығын қорлауы мүмкін. Әрине достар, полицейскийлер білмейді ол туралы, бірақ мен өзім осы шаруаны барынша шешкім келіп тұр. 2000 years later.
Al dostlar, жалғастыра беремиз видеомузду. Короче, достор, караңыздар, мен канчама мылтык сатып алдым осы торговецтан. Я, достор, бул торговецтин келгени өтө жаксы болупту. Өткөн караңыздар, энди менде кандай-кандай керемет мылтыктар бар. Осы карулардын баарын ка, достор, колдонатын болабыз банага маньяк жетелге. Я, достор, мен билип алдым каякта туратынын. Короче, достор, осы базада ол турат дейт. Короче, достор, я бүкүл жетелдерден сурап чыктым. Баарлык жетелдер сол банага маньяк жетел осы арада турат деп айтып жатыр. Короче, осы дейтін жақында пайда болып дей, банағы маньяктардың барлығы осында тұрады дейді. Кереші сыр, банағы маньяк жетеліміз бізді ұрған осы үйде тұрады дейді достар, осы базада тұрады. Қазір, короче, достар, осы базаға өзіміз полицияның көмегісіз өзіміз барып барлығын шешетін боламыз. Қараңыз достар, менде қаншама автоматтар бар. Короче, банағы маньяк жетелдерін бүгін күн емес, өйткені олардың барлығын қазір мен достар қыратын боламын. Қараңыз достар, олар дейтін есікті осына железный есікпен жауып тастаған екен. Кейін сіздер айтып отқан шығарсыздар, мен қалай ашады деп. Короче, сыр соған орай менде қараңыз достар, TNT барлығы бар. И достар, сонымен қатар қараңыздар, мен қандай керемет броня киіп алдым. Я достар, бүгін мен ассасин сияқты киіп алдым. Өйткені бүгін мететін кег алатын боламын кәдімгідей. Короче, давайте достар, енді ашайық бұл есікті. Маған динамиттер керек. Осы динамиттерді осылай қойып тастаймыз. Я достар, есігін ашу үшін осылай қойып тастаймыз деп қазір жағатын боламыз. Ал давайте достар, динамитті қосамыз да қашамыз. Ал давай жарлал. Так, давай ашыл. Так. Так, міне достар, все, есігін воротасын аштық. Так, қайда екен достар, ана жетелдер қайда екен? Давайте, шығыңдар, ей, қайдасыңдар? Ойбай, нар, неше нар, біреу емес, екеуі келатыр маған. Кетіңдері бар, кетіңдері бар. Все, өлтіріп тастадық, екеуін өлтіріп тастадық достар. Так, нормально, так, екеуін өлтірдік әйтеуір дегенде. Менің ойымша достар, тағы да бар сияқты мында. Так, ән достар, екеуі жүр ана жақта. Мәссаған, мында жетелдердің бірінен емес, бірнешесі бар екен ғой, мен тек. Так, мен өліңдер. Так, достар, что за фигня, ну? Так, екеуін өлтірдім, үшеуін өлтірдім. Так, қайда екен? Ойбай, ну, тағы да біреу жатыр. Кет бар. Жақындама, чёрт. Так, өлтірдім бұнда. Достар, мына жерге бізге жол ұстау керек. Так, аштық есігін, бірақ мында кішкене ыңғайсыз болып тұр, мына бәрін ашу керек болыпты кішкене. Так. Ал, ё-моё, неше мында? Так, қайдан шықтыңдар сендер? Кетіңдер бар. Жақындамаңдар маған. Всё, так, қыртсаң барлығын. Так, калашпен айырып тастағансың ғой барлығын. Так, қашан қайда ол? О, соңғысы. Соңғысын өлтіреміз, достар. Док, о, все, өлтірдім соңғысын. Нормально, достар, барлығынан құтылдық. Фу, достар, әйтеуір дегенде маньяк жетелдерден құтылдық. Банағы достар соның армиясы болған сияқты. Менің ойымша достарына жоғарыда тағы да бар сияқты. Давайте көрейік ал. Так, жоғары көтерілік ал. Не болса да. Так, давай терезеден қарайықшы ал. Так. О, міне достар. Как раз осы ғой достар, біздің бос. Иә, банағы біз шайқасқан жетел маньяк осы ғой достар. Міне осы ғой мені бана талдырып тастаған. Осымен шайқастық қой, біз білесіздер ме алдыңғы бөлімдерде. Короче, достар, қазір мен соңғы рет шайқасатын боламын бұнымен. Қазір бұны мен өлтіремін достар. Так, менде достар біршім автоматтар бар әлі. Так что, мен оны қазір шақырам бойға. Жо, достар, мен оны динамитпен жармаймын, қорықпаңыздар. Ке, давайте достар, атсай қал. Мұндай кел ал. Ей! Так, неге маған қарамай отырмын ой? Так, түсіп отырмын. Чё-то, достар, чё-то бүттіліп тұрмын ой дейтін ей. Ей, қара дей маған. Ей. Так, қосыла, ойбай. Ойбай, достар. Так, тоқтан, тоқта. Ё-моё, көрдіздер ба оны менің артымнан жүгіріп кеткен ес? Резко. Так, қайдан ол? Қайдасың сен ей? Мұнда келді достар, ол мені алдағысы келіп тұр ма, не сексі келіп тұр, түсінбедім. Так, қайда ол? Қайда кетіп қалды ол? Ән жүр ол достар. Так, өлтіреміз оны. Мә саған. Мә. Не өлмейсің ба не сен? Ё-моё, достар, көрдіңдер ме? Қаншама оқ атты ма, өлген жоқ сен оны. Чё за? Бір түрлі кем болды дейтін. Так. Пофиг. Жарам соны. Достар. Кет бар. Достар, мына оны өліп болмайды екен кәдімгідей. Қараңыздар. Драпташпен атып жатырмын, өлмейтін ол. Мына адам емес қой вообще. Так. Жақындама сен маған, ей. Так. Оқты. Өл. Өлдейм! Өлмейді ғой ол достар вообще! Нығырандыр! Өлмейтін! Жоза сұмдықсың сен, ео-майо! Адамсың ба кімсің сен? Адамсың ба кімсің сен? Достар, мен жоты қорқып бастадым, ну! Өлмей ма не мұ? Ах, бүкіл достар, оқтарынан айылдым ғой! Мә саған! Мә! Өлдейм! Ео-майо, достар, мен артынан қойып қоятыр!
Ема достар, мен бүкіл мылтықтарымнан айырылдым ғой, барлығының оғы бітіп қалды кәдімгідей. Енді неме атам еш түсініп тұрған жоқпын. Так, достар, есікті тез жауып тастаймыз. Все, бол жауып тастадым есікті. Так, давайте тентиме жауып тастайық, шыға алмасын ол. Все, достар, қазір тентиме жарып жіберетін боламыз сонда оның үйін. Так, осыдан тірі қалсаң енді білмеймін достар. Жоқ, мынадан достар тірі қалмау керек ол. Так, все, давайте достар терезесін бәрін жауып тастайық, шығып кетпесін. Қазір біз достар оны жарып жіберетін боламыз, жақсы етіп тұрып. Мына жақтан тоже достар TNT қойып шаймыз. Шықпасын ол достар. Қазір ол шығып кету мүмкін. Ал міне достар TNT-ін жан жақтан қойып атырмын. Осылай-осылай қойып тастадық. Все, енді жару керек деп ойлаймын. Все, ал давайте достар жарайық енді болын барлығын. Енді осыдан тірі қалса білмеймін енді. Ал басамыз да қашамыз. Уу, достар, қазір көреміз қалай жарылатынын. Йо-майо, достар. Вау. Так. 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 What? What? Тірі қалыпты, айтпаңдаршы оны. Тоқтаңдаршы достар. Міне жүр ол. Йомай, ол тірі қалыпты ғой. Ей, сен кімсің өлмейтін? Мен қаштым достар. Мен қаштым достар. Мен мұндай емес, шайқаса алмаймын. Мен мұндай емес, шайқаса алмаймын достар. Бұны өлтіру мүмкін емес. Бұл өлмейтін жетел достар. Қаштым мен достар. Қаштым. Құтқарыңдар мені. Құтқарыңдар.